Khajani takhuk bukhuk song, chwng Christmas ganao sokphaikha, bisi brum brum Christmas ganao sokphaikhe chwng elembakni kok, Christmas ni kokno chwng elembakni khwnao. Tinini o kok tisalo Barokma Kwtal bisingtwi chwng khwnao Subrai Jisu Khristo achaimani kok. A kokno twi uansuknani, diyainani tei salainani bagwi chwng khoroktham oro achuklaijak. Tini Mathai bai swijak kwthar koktwma kahamni kokno chwng khnakha, Subrai Jisu Khristo achaimani kok. Omono wngkha Christmas ni kok bukhri. Kwplaisa Kaitor bini songdari sajlano chini o swngcharo rohormani. Hwnkhe phaidi chwng o kwthang kok langmani o kokno twi chwng uansuklainai. Joseph suarini kok khnamani yagulo bini bwkhao udru mudru wngkha, hwnkhe bo Mariamno tepsa khe bo kakno yakarna naimani kok. Omono twi mungsa swk share khlai khe chanai uansugo chini brother Steven. Joseph belaino borok kaham. Bo jephuru mane kaijakna bagwi kok rwkha Mariamno. Bo jephuru Mariam bai malaina thangkha, bo Mariamno nukha sak derya wngjak. Aphuru bo bisingo uansukha, bo bahai khe Mariamno omo hai jorani hoite bono phiyoknai. Aboni bagwi boni bwkha bisingo bo uansugwi tongmani, bini mungno hamya khlaiya twi khe ang bono tepsa khe yakarwi rwnai hwnwi. Tamni hinba bo bono lachi rwna muchungya. Bono main lachi rwna muchungya. Actually, oro uansugwi naikhe bai subi suke chwng wngkhe buino bahai khe lachi rwi mannai, abo hai khe sep naitugwi tongo bai subi suke. Tabuk naidi, social media twi, potre pot lama twi buino bahai khe tolao khiklai mannai, abo hai sep naitugwi. Hwnkhe chwng hai borokni bagwi Josephni example abo belai nangmani no ang uansukmani. Joseph Kaitorno kirinai borok. Oboni bagwino bini bwkhao omo hai kaham uansukma tongo. Kubui kokno. Au, mane, abo nangmani no, tamni hwnkhe o jorao chwng kaham uansugo, but khlainani thangphuru hwnkhe bo chwng kisa, mane, yapri kisa kebel wnglaijak. Tophano bo suarirok bai saphaimani yagulo bo sak sakno uansukha, au, ani a je uansukmani abo chaya kho, ang abo je sajakmani Kaitorni kokno nangrinani bagwi bo paithago hwnkhe Mariamno yachaknani bagwi, Mariamni logi tongnani bagwi, suarirok bai je sajakmani kokno kubui wngthung hinwi bo paithago hwnkhe, bo Mariamni logi tongnani bagwino gosikha. Puila hwnkhe bo uansukha Mariamno khibwi bono bini kaham, but bo jephuru suarirok bai sajakkha, bo a kokno uansukha ki, au, je chini bagwi kotor borok phainai borokni bisingtwi hinwi. Bo a kokno poito bini aswk khe kwrak, bui jeswk jesa phano sathwng bo, but suarirok bai je sajakmani kok, abo kubui wngnani, Kaitorni kok kubui wngnani bagwi bo Mariamni logi tongnani bagwi gosikha. Bini aro poito kwrakno bo ang uansugo, abo onek nangmani. Actually, abo Joseph boptwi borok abono phunukgo. Bo tei bini tongmungno, Kaitorno kirinai borok tei Kaitorni khachongmano, Kaitorni muchungmano, jesphano wngthun abono yachakna bini bwkha tongno. Kwbangma jorao chini langmao Kaitorni khachongma, bini muchungmano yachaknani abo aswk kok khlaiya, abo belai kokno. Tei kisa ang oro nukmani o suari samani kok. Suari oro Subrai Jisuno twi samani, bo bwsa chwla khoroksa banai. Hakhe nwng bono Jisu hwnwi mung phardi. Tamni hinkhe bo bini borokno bokni sumsokni yakni phiyoknai. Subrai Jisu, Jisuni a mung kwthar. Apha Kaitor bai pharjak a mung kwthar. Suari a kokno sakhlaio. Oro chwng kok thaisa muitu ma narwkna, waisa waisa khe chwng hai borok a mung kwtharno chwng kisa phano borom riya, chwng nini mung, nini mung sama haino chwng khu. Jisu achaimani, Jisu Khristo achaimani, ani mansugo chwng jephru bo a mung kwthar khuna thangkhe chwng Subrai Jisu ni masa, Subrai, Subrai hwnwi gosina nango. Gosina nango, chwngni khuktwi haino nini mung, bini mung haiya, a mung tamni hinba abo mung phan gwnang mung, kwthar kuk mung, jotoni sai kotor kuk mung nongkhe abono chwng sana thangkhe chwng at least Subrai Jisu hwnwi sakhe borom chanai, rwui sanai. Borom rwui sakhe chanai. Tei kaisa ang sana muchungo je Kaitorno kirinai borok, borok Kaitorni tamo muchungma abo bo saimanna nango. Kaitorni mokol twi joto borok rokno nukna nango. Kaitor khe naio joto borokno bini mokol bwskango khe kaham se. Haikhe khoroksa borokni mungno chwng lachima singsa khaina mane abo hamya se. Hamya. Kaitorni mokolni, mane bwskango ta. Hinkhe abono ang uansugo, jephru chwng chini bwkha udru mudru wngjak, aphuru chwng surikha hinkhe Kaitorni tamo sanai abo direct chwngno kok saya, but serek khe chwngno chwng suri tongphuru chini uansukmungo phai chwngno a answer rio chwngno. Hinkhe abono jephru chwng chaya wngwi da tong, abo suriui chwng mane abono teibo cherwi naikha hinkhe chwng je soi lama chwng phunukjago, sajago. Hinkhe abono jephru chwng udru mudru ang uansugo surikha hinkhe abo onek chwngno phan rio tei kaham lamao thangnani chwngno sep rio ta. Abo kubuino Kaitor chwngno kok sao, samani kok no sao, abo chini surimungni answer no abo. Bui khoroksa chwngno phai answer ya, bisu abo chini bisingni no abo, abo Kaitor chini bisingo darmani no. Khe takhuk bukhuk song tini chwng aswk kok kok khe chwng saya, tini chwng Subrai Jisu Khristo achaimani o kok no twi kisa swk chwng kok salaikha, chwng uansuklaikha, chwng diyalaikha, chwng Christmas gana sokphaikha, hwnkhe phaidi chwng Kaitorni kokno uansugwi, Kaitorni kokno poriwi, Kaitorni kokno diyaiwi, o Christmas ni bagwi chwng tiyar wnglainai, chini khano tiyar khlainai, tamni hinba Kaitor o swngcharno tei swngcharni bororokno aswk khe hamjakha, aboni bagwi bini songdari sajlano rohorkha. Bono poito khlainairok mwthangjak si thung hwnwi Kaitor bini songdari sajlano rohorkha. Hambai. God bless you. Thank you.